Mercelina. Madam, sigur ora bo tuma nota di e mocion especifico aki, mi ta kere cu e liña cora cu nos mester tuma, mester sa ta cu no por tin nada cu bo por keda sin haci cu ta yuda fortifica institutonan manera nos Banco Central. Anto sigur den e cuadro cu nan ta cumpli cu e criterianan di independencia, transparencia anto responsabilidad democratico. Atrobe, nos tur sa cu e instituto aki a bini ta tuma un rol poco cu nos tur den comunidad ta pensa unda nos ta bay. Des nos sa e debakel di Giro. Nos ta mira e situacionnan cu ta cu a sosode cu Enia y awe ata e pueblo aki tin cu paga p'e. Dus ta p'esey nos ta urgi gobierno sigur pa encamina e proceso di evaluacion di e statutonan. Anto tambe un di e cos importante pasobra ora bo tuma nota di e scenario cu a sosode cu Enia aki, baña bo cu Banco Centralnan di den Reino ta bisa bo ta p'esey ama haci esaki. Ta p'esei ami tin esaki pa protehá ami. Anto ta hopi importante pa bo por a involukrá i mira tambe kiko e Banko Sentral, por ehèmpel di Aruba i e De Nederlandse Bank, ku ta e Banko Sentral di Hulanda, tambe ta hasi den e kuadro aki pa protehá. Na otro parti di mundunan nos tin diferente fondonan di garantia. Na Merka segun mi bo tin un guarantee fund, na Hulanda bo tin asta lei den e proseso aki ku ta protehá foral e deposito garantie. Dus ta kosnan ku nos tin ku sòru di tene na òrdu. Anto, pa nos e ta importante ku nos ta bai di akuerdo ku e moshon ku nos a konsipí aki. Danki. Danki, señor Mercelina. Su stem motivering, señor Calmes. Danki, presidente. Presidente.